Allahu Akbar! Allahu Akbar! Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 25 tarík, 9 mac, 2024. Aijja házir óilam onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Forottú zaiyóre endilla uggúa manúic loiyóre onoráre forisoi gorá diyum, zibár naki bafma thík nái, zendilla añára Ruáingar bútore yó héndilla nazayes ókkol asé. Onoráre forottú zaiyóre forisoi gorá diyum. Age aññí ezzon Ruáinga hísafe Arkanor hálotor babote kessú hotá hoói. Tóile ehónor mazé Arkanor mazé hondilla hálot solodde, onorá dinor hóbor dine fúnor social mediar maiddome. Tóile añárár ARSAr báinde yóntu kessú din bicí larái goijjé Mongdur mazé ar Butidongor mazé ekku fúañti. Tóile héçe kessú kessú VDP ókkol ó uçí uçí aiyér, onorá din bodin dekór, baçí baçí goríre tará VDP ókkol lamai lamai gorí dahár. Yíanolla bóli giyói de yóntu tin sair din fán Butidongor mazé bicí larái goijjé de yíanolla bóli. Butidongor zenin añár Ruáinga pablik ókkol asé, ínor uore ekkána gorí sip foijjé de yían sóiyi dehá zar. Zendilla niki fottí fara fara Mog bagi ókkol zai zaiyóre yala juan fuain ar burá manúic endilla dóri dóri loi zaiyóre tará háñsai felér. Tará yíanor bána lagaileyó mor Ruáinga zati ókkol, añára onoráttu buzí luwa foredde, añárár ARSAr báinde maille yó tará añáráre zulum gorér, no maille yó zulum gorér, eén óile maille keéne? Héen hoiyóre añárár báinde marer. Bicí cúkuriya gorí ze tará añár Ruáinga zati ókkol ARSAr sofudhar asó, hás gorí Ruáinga sofudhar, onorá fúra duniyar zenún ze duggún niki mujahéd ókkol asé, iínolla dua goríba, fúañti fúañti añárár Arkan Ruáinga Salvation Army lla yó dua goríba. Tóile étara giyói de hailla ar fóoru endilla Butidongor zená Monnúa fara bóli hoó, yíanottú bicí manúic dóri dóri loi zar goddé héndilla hóbor faa zar. Aziya yó háñt zon ancto zon dóri loi giyói, giyói de hailla yó fañs zon dóri loi giyói héen hoór. Tóile ítara manúic dóri loi zadde hín ki gorér? Endilla uggúa hotá nái. Tará zodi ke mor Ruáinga zati ókkol, onoráttu e hotá gán gom gorí buzá foribó de. Tará zodi ke héndilla ARSAye maijjé de híanolla bóli Ruáingare zulum gorédde óile, tará manúic dóri loi zadde hín fúrai ká no felér, háñsai ká no felér? Añáráttu endilla hóbor faa zadde, mani ze manúiccún tará dóri loi zargói, iínoré óde 10 dinottú 15 din training diyóre, hátiyar training diyóre, tarár átor uore yó hátiyar tuli der. Óde Ruáingare maraibólla ar Arkan azad goríbolla héen hoiyóre. Mor Ruáinga zati ókkol, yóntu kessú din age, dui sair fañs din age, aññí kessú hotá hoilam de Arkanor babote hóbor endilla. Zenne niki Arkanottún 11 wán town Moge kobza gorí félaiye bóli hoór, e 11 wán town híinoré hókumot goríbolla bóli hoiyóre hókumot búa gorár Mog bagiye. Tóile Moge zettót mazé hókumot búa gorár, étara de asé Ruáingar fara fara zaiyóre dabot dedde endilla Moge, tuáñrár Arkan tuáñráttu sóoñla foribó, añárár fúañti fúañti tuáñráttu sáñt diya foribó, tuáñrár manúic ó añárár hókumotot luwa zaibo. Endilla óile añára Ruáinga ítarar hotáttun hári no faribó, kiyá tuáñra Arkanor mazé tákodde óile tuáñráttu Arkanor mazé hókumot gorá foribó, tuáñráttu añárár fúañti cámil ówa foribó, sáñt diya foribó, tuáñráttu hátiyar átot luwa foribó. Endilla kessú hotá hoiyóre tará Aikkafuttú foijjonto cúru gorí Mongdu aiyé foijjonto tará manúic kessú loiyé. Kessú añárár báiyain góille, kessú dhorai góille, ar kessú kúciye góille. Gola tó foribó. Kintu yehónor mazé ze báiyainún tarár fúañti, tarár hotár mazé no tákir, tarár héçe no góle, tóile tarár hotá de tará no fúne, tarár bolazuri bolazuri endilla mar górottú fua, bafor górottú fua dóri dóri loi zai. Óde ki gorédde? Mogor fúañti cámil goradde. E terrorist zenún asé, iínor fúañti cámil gorai Arkan azad gorédde bóle. Mor Ruáinga zati ókkol, ze báiyainúne añára Ruáingar biruddóti gorór, baár decór mazé, Saudi Arobor mazé, Malaysiar mazé, zeéñla baár decór mazé tákiyóre Arkanor biruddita gorór, onorá decór bútottún kúb cúndor gorí hóbor loi baade goijjó. Arkanor hálot hondilla soler, Arkanor bolbola kiyór, yá Moge hondilla gorí fiça hár Ruáingattún, añárar Arkan Ruáinga Salvation Armyttún. Yián onorá buzí loiyó, fúni baade hoiyó. Tuáñra zeéngorí din bodin, din bodin, héndilla dhoilla bodhoilla elzam lagai lagaiyóre ARSAre galali gorór bazi ól, báiyain ól. Tuáñra ki buzíri goródde? Ar héndilla tuáñrattú zodi sóiyi hóbor luwa forer héen hoilé, Mongdur ze honó zagattún telifón gorí onorá hóbor sai faribá. Añárar Arkan Ruáinga Salvation Army hoóde híbaye Arkanor mazé ki gorér, ar Mogoré hondilla gorí marer, Moge hondilla gorí ARSA hoilé dhora de híyan onorá telifón goillé buzí faribá. Hás gorí mor Ruáinga zati, mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, iyóntun bicí kessú afsúsor hotá. Mongdur mazé héndilla Moge bicí fiça háiye. Yíanolla bóli Ruáingar uore óilde Mongdur héthonor mazé yó noiya gorí zulúm cúru goijjé, manúic ókkol dóri dóri lizargói. Tóile añár Ruáinga zati ókkole, añárar maa bóinain de fuzzí aindóre bicí sómolibálla saá, nizor foran di óile fuzzí aindór foran sómolibálla saá hísabe kessú manúic héntun Bangladecór hékule farar goi. Endilla manúic tinnúa sairgúa femili ek koumot mazé háñzi giyé goi, doriyar mazé dhufi giyé óite fare. Tarálla hás gorí dua goijjó, noó moraiyé tuwai nofa, noó aijjó Bangladecór hékule, Bormar hékule honókkan hóbor battiri fa noza. Endilla kessú ocántir hóbor hás gorí añár Ruáinga zati ókkol onorá ze báiyainún, ze femiligun doriyar mazé háñzi giyói ar zaga bazaga háñzi zargói, Moge mari féler, iínolla hámic kom onorá dua goríba. Tóile mor báiyain, aziya aññí hotá hoiyúm de Arkanor babote eddúr. Ohónor mazé añár, aññí somman gorí de, aññí ador gorí de, muhábbot gorí de, aññí respect gorí de héndilla murubbi ókkol onorá aijja Arkanor hóbor eddúr fúinno, cúkuriya. Ohón onorá zagi faribá, añár bidiyóre eddúror mazé eri. Aññí ohón cúru goijjúm de, uggúa zoura nazaizor fuar kessú hotá fúnaiyum. Añár zetará fúañijja bondú bandób asó, onorá fúni, añár bidiyógán ítar abas foijjonto foóñsai diba, íte honnúa aññí nosiní. Aññí nosiní de yíanolla bóli aññí ítar nam dóri nohoiyúm. Íte uggúa nazaizor fua, íte zoura de híyan duniyar mazé ze honó corot loiyóre añáttu cúru gorí onorá foijjonto hoói faribá íte nazaiz de híyan. Eén óile aññí cúru gorí age étar abas san, étar abasor fúañti fúañti aññí juaf ói felaiyum de, onoráttun aññí juafolla boói táa noforibó, aññí tar abas fúnaibar fúañti fúañti juaf ói di zaiyum. Age aññí cúru gorí tar abas kessú hotá, te ki hon lain loi hotá hoódde onorá fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, salam diyé hísabe aññí salamor juab attan noloiyum. Óite fare añáttu salamor juab hóraf gorí diya foribó de yíanolla bóli aññí salamor juab noloir, age onorá mumikká hotá fúnizo. Ataiya boi jayesor fua niki, Ataiya, Ataiya hálar hoiti ti etto na jayesi de Ataiya. Dekkó na, aññí hoiyí de ki, íte sóiyi sóiyi nazayesor fua, ítar mar fúañti hocót zone zena gorí, íte óiye híyan, hítar maye ódde hoi nofaré, hítar maye sóiyi gorí, hítar baf honnúa de yían dahá di nofaré de yíanolla, íte ar zonoré nazayes buli hoódde yá. Eén óile íte zayes de nazayes forók gorí nofaré de kiyólla héen hoilé nize nazayes de híyanolla buli. Dóro mone goró ze honó uggúa elómdar háfes moloi óile híte uggúa moloiré lukma di faribó de sóiyi ódde gollot. Ar zodi ke amam manúic óile keéngorí sóiyi gollot hoi faribó, belkúl buzí nofaribó, te nize nozane de yíanolla. Toi íte nazayes niki zayes, íte nize hoi nofaré de yíanolla buli, ítattún ar zonor nazayes héen hoité uzu. Ar mumikká zaiyóre onorá fúniso. Ataiya yáttu nazayes. Ataiya jayesor fua ni, íte Ataiya ye nazayesor fua, Ataiya, ala zon zon ya. Nazayes, nazayes loiyóre milli goi diri zaiyóre. komandar, mothar ore mothor mare, mothor mare, hálar futala, hálar nam uddá no zane cúndor gorí. Hoi. Tui zanos niki nam? Tui kiyór nam zanos de? Tor bafor nam, tore sóiyi ze zonom diye tar nam tui zanos né? Tui mothor, mothor, lidar fodar, komandar tomandar hoór de. Ataullah sábe de hom az hom, mor komandar mothor enile hoi faijje. Tui aró muúmikká tor boic 40 bosór óile, muúmikká aró 40 bosór zodi ki tui hoiyat faile, tor baf, tor baf sóiyi zonom hone diye tore, tui hono híyan zera gorí niyalai faribi né? Tore añí hoitó saidde, tui muúmikká zetákkal hoiyat fos, etákkal ekkán hotár uore takid gorí gorí tui tor baf sóiyi honnúa, tore hone zonom diye, yián zodi ke tui duniyattú honikka fusár gorí no farile, tor maa to mori zaibói, mori giyói, tui hoboror dháke zai tor maattú fusár gorí saá goi de, tor baf honnúa, tore hone zonom diye. Aré muúmikká ki hoiyós? Fúni sai añí. Ói dana ite bole, ite bole jihad goredde. Eé? Ar to aze zon zon na dase mut há aijjó fise fise soler, hálar fua hálai na. Chana. Tui hare galali goredde hálar fua hálai hoi, ó bolod gorur fua bolod goru. Tui hare galali goredde, tui báfi sós né? Tore beça hondilla gorí galali goittám añí, tui zodi ki uggúa sóiyi gom manúic óti buli, añí tore galali goittám háçito. Tui uggúa nazayes, tui uggúa zoura, tor maye hozon loi gúm giyé, isab nai, fúañti fúañti kafer ókkol yó tor mar fúañti gúm giyé. Tui aijja social media mazé, WhatsApp mazé aiyéri, tui Ataullah sáf loi attack gorór. Dhoóñr dhoóñr Ruáingga ókkol loi tui attack gorór. Tui hottór kafer beça, hottór munafek, tui tore añí ki hoi galali goittám? Añí tore galali gorá buli fore. Agottún aró muúmikká ki hoiyé sai, ekkená gorí fúni sai. Furon bar hán asuden furon demak mazé ki diye? Zula dojje fella. Inor demak mazé. Aijja ataya ataya gorí mori dego. Mora, ar Ataullah sáf bole, aijja bole sáf, hála futala hálain. Ete Ataullah sáf bole. Te aiyé Ataullah sáf ore Ataullah sáf no hoi, tor mar héça hén kobo niki? Ó bolodor fua bolod, ó munafekor fua munafek, doiyusor fua doiyus. Ó moros kuddunir fuain. Tura Saudi Arobor mazé zai, Saudi Arob tura guñça faiyó héen thaijjó niki? Saudi Arobor mazé manúic mari no fare, mari félai no fare héen koi tura mone zeén mone hoó héen WhatsAppor kuna dóri dóri hoi farodde. Tura, turar dol beçain ei Malaysiar mazé no dekó. Á goille dóri félai de, á goille háñsa félai de. Hín oinno decór mazé no fare, Thailandor mazé, Malaysiar mazé, héndilla oinno decór mazé no fare. Tura Saudi Arobor mazé giyó, mone zendilla mone hoó héndilla, héñça sudir, héñça besonir fuain. Tura dina din bor óile uçé furari kuñsaiba, raitta óile WhatsAppor kuna sibi dóri dóri dhoóñr gal, dhoóñr gal goríba. Bolod gorur fuain, úñciyar ói zogói na. Mor Ruáingga zati ókkol, onora arekka muúmikká zai sai, ki tikki ar ki hoó. Iti, iti, intu batfari gin Saudi Arabottu háwas fuaindore, gewa háwar uore flat besiyore, tiya zettót mage dóre cánti gorí tái no farer, lain ibá dóijje de duñri. Te tui kiyá no zos? Arkanor mazé tui kiyá no zos tor mare sudibálla? Arkanor mazé tui Ruáingga kuwalot do, doiyusor fua doiyus, tui Ruáingga kuwalot no ni. Tui Ruáingga zodi ke sóiyi óile, tui kiyá no zos Arkanor mazé jihad goríbolla? Ataullah sáb sóiyi ezzon Ruáingga de yíanolla buli Saudi Arobor dóilla ekkán fak zagattún Arkanor mazé zaiyóre jihad goródde faáror bútore. Doiyusor fua doiyus. Tui ki hoós? Añí buli no, añára fura Ruáingga zati ótun foijjonto bordac gorí fari, zetún foijjonto nizor garore suri boce, etún foijjonto bordac gorí fari. Zodi ke kiyé Ataullah sáb loiyóre beruddó kessú hotá hoiyé en hoilé 1 sekend, 1 minit oddón bordac gorí no fari. Yíanolla buli añáttu hotá inor juab di za foredde. Acá gorir mor Ruáingga zati ókkol onora fúnodde, tará arekka muúmikká zai fúni saiba buli. Dóri ore hono mote ekkunu fara giyé goi diri. Beçiye hoódde bóle, "Edún bonnai ar ekka daiya yo na añáre, eçe sudur beçi. Tor ya tor dine diyan diyan cúna haidde hoódde, hoódde bóle." Ya hotá, ya bebár hóraf gora foredde ya. Ítar cuñrir bebár deikkó né tura. Ó mor Rohingya zati ókkol, onora itar cuñrir bebár hondilla deikkó né? Itar maaré ódde, itar zíyoré ódde, itar bóinoré sudor diyéri. Añárar Ataullah sáfe, eilla nafakín hone zana goríbo háli. Añárar Ataullah sáfe héndilla tor maa bóinor dóil foñsa zagar mazé añár Ataullah sáf, añárar jeneral nozaibó. Tui zeto kóbi hoó, tor maa bóin endoré Ataullah sáforé dito mone óiye fáñlla. Aññí buzídde tor hotáttu endilla. Tui zeto kóbi hoó, Ataullah sáfe tor maa bóinor foñsa zaga hínor mazé noburaibó. Acá gorí tui buzí faror. Mor Rohingya zati ókkol, onora arekká mumika zaisó, ita aró ki hoó de yián. Eçé beçainde hodún niki moli farar mazé gór accíl itar. Eçé beçainde beçainde hotá aijja gua. Eçé fúni diyéri. Eçé beçaindor guruf ókkol asé. Beçi bóle hoódde beçaré, zunzunnaré, aijja gua edún bonna fonna edún hotór. E beçi tui ki beçi? Tor endilla giya hoódde eçé dine din diyan tinnanor dóre hoódde aññí hoódde háidde. Tóile héndilla zodi ki Ataullah sáfe hoiyé de óile giya gossá na, eçé tor nabalikka zórban tákile, ar tor beçi tákile, tor ar hok guccí tuccí héndilla gura gura zórban tákile, hín diyum buli hoó. Añára yó gura gura zórban diyum, híntu diyan dina héçe héçe kella há foré, eçé añára diyum hénko tuáñra dhahaili aiyó. Ataullah sáfe bec táki fare de fúinno sualla. Ó gudam besonir fua, ó moros kuddinir fua tui, Ataullah sáfor giyar hóbor loiyós falla, hétalla dine diyan diyan hádde fúinno de, to tuiyó dhaha, tor zórfa dibi, tor maaré dibi, tor zíyoré dibi, tor maa mori zaile hóborottú aní dibi hénko. Aibó Ataullah sáf ammáttu Saudi Arob zaibói, dhahaili zagói. Tuáñra hoóibar hoó, Ataullah sáfor hondilla diyan, age híno gottí falla. Héçe Saudi Arob doiyus, fua doiyus. Mor báiyain, arekká gorí mumikká zo, aró ki hoiyé sai. Eén hoó bóle. Ite hálar fúta najaiz, ite eén hoó diya. Ji, ji, mor báiyain, ar no fúnaiyum itar hotá. Índilla doiyus ókkolor hotá ki fúnaibó, ki hoibó? E tará óde óde foóila cúrur mazé hoiyé de aññí. Mani, añára Ruáingar bútore kessú kessú manúic aijjó endilla táigiyoi de, nizoré nize nosiné, nizor zormo ki nize nosiné, nizor zati ki nize nosiné, nize bát hádde hín soli hontú aiyér, yián nozané. Etálla bóli hítara yó Ruáinga hoói dabi goré, mogor Arkanor hálote ítara nosá. Doiyusor fua hítara aññí kessú hotá hoóidde, tor maaré zodi ke tor bafe sóiyi gorí zonom di toré biyaitó bóli, tui Arkan eri Saudi Arob kiyólla giyódde? Tor maaré sudi gorí fet bazá di giyódde néki? Ó héñça sudi doiyusor fua doiyus. Tui zodi ke imandar óile, tui insán óile, tui Ruáinga óile, tui Arkan eri giyós kiyá? Tui Arkan eri kiyólla giyós de? Tor maa bóinaindóre e kafere sudi gorí fári félai dé lana giyói de. Sóke dekí bordac gorí no fari na giyói de. Tui ammotto añárar maa bóinaindóre, tor maa bóinaindóre sudde de Moge hínor bodola loi giyói de, tará tui etek goródde, tará galali goródde. Tui hondilla nimok haram, tui hondilla doiyus, tui hondilla doiyusor fua. Tui yián torgá tui báfi sa. Tui buzí sabi de, aññí hondilla hóraf héngori tui báfi sa goi. Tor maa bóinaindóre aijja 20, 40, 45 bosór foijjonto Moge ódde Bormar dini dhái mili zena gorédde, sudedde. Iín tui deikkós noní? Iín tui bordac gorí no fari no, dec sári giyói de. Aijja añárar bodola lobolla Arkanottún juan ókkol uçí siri fári tíyai, añára Arkanor mazé bagor fuain así, añárar maa bóinaindóre sudi no faribí, zena gorí no faribí, héngori uiththé noní? Iín tui monot gorós né? Ze tará Arkanor mazé ehón fare fare gúnza, fare fare gúnzar, hátiyar loi Mogoré lorar, iín sóiyi Ruáinga de? Arkan eri dhágo de iín ki Ruáinga? Iín ki decítta, iínottú ki decór muhábbot? Zattú decór muhábbot tákibo, tekén dec eri zaibo? Maigir fua, añár biri zodi ki tor hañsé foóñiccé héen hoilé, tui añár loiré abbar rekod lamac. Aññí toré ar barar mazé cúndor gorí buzái diyum. Añáre, añár murubbi ókkolé bicí mana goré hísafe añára cuñçi hóraf goittá nosái. Social mediar mazé bout murubbi ókkolé añárar abas fúne. Toi ítara personal añárar mana goré endilla cuñçi bebohár goillé maincé gom nohó. Enkoi Boddac gorí beci sai. Añárar garottú úñri zaile uddá añára nizam mari táki. Zettún mazé fura Ruáingar gujja añárattún, añára Ruáingar bodola lobolla ói uiththé dé ibár uore zaile goi, añára ar boddac gorí táki no fari. Añárattún furu sáf juab di za foré. Hás gorí añár murubbi ókkol, onorá zodi añár hóraf bebár iín fúinno dé óile aññí onoráttun át zor gorí maf sai, onorá añár loi guccá bezar noóiyo. Añárattún yián ekkán hók buli hoiyóre añára fúli fúli añára juab dibolla házir ói giyói dé. Endilla manúic muúmikká neeli aileyó añára borabor juab di zaiyum. Añárar uñró goi, añárar komenor mazé, añárar parsonalor mazé házar házar galali aiyé, juab nodi. Galali gorók goi. Age hoitám komenor galali goijjé goi, yá nohoi. Tattú azzumilla ar nohoibó. Aró házar házar báiyain añárar galali gorí faribá, juab nodiyum. Kintu añárar Abu Ammar sáb, Háfez Ataullah sábor uore balu uillé don, añára fúañti fúañti bodola loi zaiyum. Acá gorí de onorá eddúr óile buzí faijjó. Hás gorí lastottú ó hotágan aññí abbar onoráre hoóir, ó mor Ruáinga zati ókkol, añárar Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army ye onoráre hámickon dawot der, hétarar duar hámickon kúla asé. Onorá Bangladecóttu de Arkanottún añár juan ókkol, onorá Arkanot zaiyóre jihad gorógoi, añárar maa boináindor bodola loogoi, añárar Arkanoré azad gorógoi, onorár hókumot onorá gorógoi. Acá gorí de onorá añár hotá eddúr óile kessú buzí faijjó. Añár hotá eddúror mazé céc goillám. Añár bidiyó sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.